Hai, Mam. Bikin isian toples untuk camilan yuk, Mam. Nah, ini aku bikin telur gabus keju, Mam. Oke, mau tahu gimana cara pembuatannya dan apa saja bahan yang dibutuhkan? Tonton videonya sampai habis dan jangan lupa klik tombol subscribe. Bahan yang pertama, di sini ada tepung tapioka, bisa juga menggunakan tepung sagu. Selanjutnya ada keju parut. Dan ini ada kaldu bubuk, boleh pakai kaldu ayam atau kaldu jamur sesuai selera. Selanjutnya ada satu butir telur ayam, kemudian ini akan aku aduk hingga tercampur rata. Ini pertama akan aku aduk dulu menggunakan sendok, selanjutnya akan aku uleni menggunakan tangan ya Mam. Nah ini hasilnya sudah diuleni menggunakan tangan seperti ini, dan pastinya sudah cuci tangan ya. Ini sekarang akan aku bentuk dengan pilin-pilin aja atau boleh menggunakan plastik segitiga. Jika menggunakan plastik segitiga seperti ini, ini membutuhkan waktu yang lumayan lama. Dan ini akan aku cetak semuanya ke dalam minyak yang masih dingin. Jangan minyak yang panas ya Mam. Lakukan hingga selesai. Selanjutnya ini sudah aku cetak. Nanti akan aku goreng tiga e, kali goreng. Dan ini hasilnya yang pertama seperti ini. Sekarang akan aku nyalakan api kompornya. Di sini aku gunakan api kecil. Nah ini setelah dia naik baru boleh sedikit di goyang seperti ini supaya dia nggak nempel satu sama lain tapi jangan diaduk dulu ya mam nah mam jika sudah naik semua seperti ini boleh diaduk lalu goreng hingga kuning keemasan atau sesuai selera nah mam ini tetap gunakan api kecil ya jangan dibesarin apinya supaya dia nggak gosong dan tetap cantik warnanya Oke, sekarang akan aku saring menggunakan saringan. Uh, tiriskan dulu minyaknya, boleh menggunakan tisu, tisu, atau uh, alas kertas. Nah, ini sudah jadi, Mam. Ini enak sekali, ini uh, renyah, ini juga uh, ada wangi-wanginya. Margarin ini enak banget, patut dicoba. Oke, sekian video dari aku, dadah.